Yeah. Kunda ibikorwa by'isoko ry'iterambere, tuzotera imbere nk'amajyambere. Yeah. Ewe mugenzi, nyumva nguhanure, kunda ibikorwa. Ntukengera akazi uko kari kose, kazoguteza imbere. Abakora dukore, dukorane umwete, bizoduteza imbere. Ishure shingiro ryigisha imyuga turarishimiye, niritera imbere. Ababaza tubaza, abarima turima, abaririmbyi turirimbe, bizoduteza imbere. Izo nguvu n'umwanya mutamuterana amajambo n'amabombe ntaterambere, tuzikoreshe mu bikorwa by'iterambere. Site yiwanje kuri channel yiwanje ya YouTube nababwiye ni Peter Vibes Comedy. Umuntu yamara gushika kuri channel yiwanje, akambona, akabona n'ivyo nkora, katari uguswaganya, katari kubesha, ari ivyagaya bigaya, ari ivyashima bishima, ubu biroroshe ko kuko biroroshe kuyaga n'umuntu aba asanzwe agukurikirana, akuzi. Ugeze kuri channel yanje, ugeze kuri jewe, uba ugeze no muhiri wanje. Karibu rero kuri Peter Vibes Comedy. Bakunzi ba Radio Impano TV, turabaramukije aho muherereye hose. Hari aho tushobora kubwira ati mwiriwe, abandi nawe timwaramutse, bivana n'igihugu uherereyemo. Rero aha mwamaze kutubona, twongeye kugaruka. Mwamaze kubona rero nanje ndi Nyandu Dismas, muranzi, muramenyereye, ariko nuko bwari hari haciye iminsi mutambona, ariko ndazi mwabona bagenzanje. Uno munsi rero nije ndahibereye, ndabahaye haye mwaramutse canke mwiriwe, bivanye naho muherereye. Uyu munsi rero ati murashobora kubaza ati mbe ibyo bishasha batuzaniye nibihe? Icyo tubazaniye uyu munsi, turi kumwe n'umuvuka komine wacu ngaha muri komine yacu nziza ya Mubimbi, aho akaba ari umu artiste. Reka ndetse araza kutwidondora, atubwire byinshi. Reka tubanze tumuhe ikaze, abaramutse, anabidondore. Murakoze cyane rwose. Oh, sawa sawa. Rero ndabaramukije bantu muri kumwe Impano TV. Mu mazina nitwa Bizumuremyi Jean Pierre, ngo nkaba mfise akazina abantu bamenyereye ko benshi, urungano twiganye n'abo twakoranye, akaba ari Peter. Amaze kumva yuko ari uwo bita ku izina rya Peter, ariko ni ngo Jean Pierre, akaba avuka hano muri komine yacu nziza ya Mubimbi. Twamaze kubabwira igikorwa asanzwe akora. None Peter, Jean Pierre, bakaba bakuze ku izina rya Peter, wavukiye ngaha muri komine nziza ya Mubimbi, ukaba utubwiye yuko ibintu usanzwe ukora ibintu bya artiste. Mbega abatamva ururimi rw'ikinyamazuru, artiste bisigura iki, risobanura iki? Bo, okay, ku bantu batoba batahura artiste icarico, artiste bisigura ubugenegene. Rero ubugenegene buri kwinshi, ni bwinshi umuntu agenda arakora. Jewe mu bugenegene nkora harimo ubwo gutwenza abantu, ibintu bijanye na comédie, nkongera nkaba n'umu acteur mu bintu bijanye n'amafilmu. Yego me, urakoze cyane rwose. Mwamaze kumva yuko ari umuntu akora ibintu by'amakomedi ndetse n'ibintu bijyanye n'amareresi, amafilime, mukaba mwamaze kubyumva yuko ari ibintu by'amateka cyane rwose. None Peter, ivyo bintu wabitanguye ryari? Bo, igihe nabitangura, je sinovuga ngo nabitanguye umwaka uyu n'uyu canke ngo ukwezi uku n'uku. Ngo mu kubitangura byari muri jewe, byatanguranye n'ubuzima bw'iwanje. Nakoze ibyo bintu ndabikunda, hama haragera igihe mvuga ati kumbure nanje niko ndabikunda, kandi mbona n'ababikora ataco baba bansumbije iki, reka ngerageze ndabe. Niho umunsi umwe ndi kumwe n'abagenzi iki, baza barambwira ati wowe burya ibi bintu hamwe ubikora vyoba vyiza cane. Narabikorokeyemo rero. Yego, ubu nivyo bikubeshejeho. Dusubiye inyuma inkuru, muradutunga, dusubiye inyuma gatoyi, mbega urubatse canke uracyari umusore? Ubu nararenganye stage y'abasore, ndubatse, umupapa yubatse w'umugore umwe. Egume, bavuze ko uri umupapa yubatse n'umugore umwe n'umwana umwe. Umwana naramuronse. Sawa sawa. Egome Jean Pierre, wahejeje kuvuga yuko uri umupapa wubatse, umupapa ufise n'umufasha. None mw'uwo mwuga wawe ugenegene ndetse ubona ukubeshejeho, ubona bimeze gute? Bo, jewe uwo mwuga wanje w'ubugenegene sinovuga ko umbeshejeho canke utambeshejeho. Warigeze kuba umpa ico ndya, nkuko nogenda gukora ikiraka ahandi bakampa amahera, muga nawe warigeze kuba umpa ico ndya, kubera barankenera kuri talent yanje, ku bugenegene bwanje, bakavuga ati wewe burya turagukeneye aha. Igihe narigeze kuba mfise. Abantu kweri bankenera kubwo bwenegene bwanje, bakampa ayamfasha, kandi n'ubu bariho, bihora bishika nkagura nk'i Egome, urakoze cyane rwose. Ndumva yuko ari ibintu bimeze neza cyane. None reka tubanze tusabe rero, nkuko tubwiye ko uri umuntu w'umutugenegene, uri umuntu w'umukinnyi w'amareresi, reka tugusabe abariko baradukurikirana kuri TV babanze babone izo talent zawe ufise ukuntu zimeze, uko ducishirije ko uduhonje gatoyi, turaba ukuntu bimeze. Ndabacishiriza Egome. ibyo mushaka, ni gatoyi gusa. Egome, ko kunezereza abantu babone ati cyangwa tubwira ati nivyo canke sibyo. Akantu nagira ndabacishirize ko, nagira ndababwira ati mwe muraba Impano TV, mukeneye ko tubandanya ikiganiro, subscribe, share na like. Mutabikoze kirarangiye. Kameramani, zimya kamera, erega aho navutse. Mwamwumvise yuko rero ari umuntu w'umu artiste, umukinnyi w'amareresi. Reka rero tukubaze mugenzi wacu Jean Pierre, ariwe Yohani Kibuyi. None bimeze gute? Mbega mu wo mwuga wawe usanzwe ukora, urashobora, hariho intambamyi muhura n'ize ntambamyi muhura, ni gute ushobora kuzivamo iyo uhuye n'ibibazo bimwe bimwe? Oh, urakoze kumbaza ico kibazo, kandi ikibazo c'ingirakamaro. Twebwe muri uyu mwuga w'iwacu, intambamyi ya mbere duhura nayo ni uko abantu batadutahura, bongere batahure ivyo turiko turakora ko vyoba bifise akamaro kuri je ndabikora, kuri we yobiraba, canke no ku gihugu cose. Iyo niyo ntambamyi ya mbere dukora, kuko nka jewe nihereyeko, je narigeze kuba ndabikora nyene, ndashaka kubigira umwuga kera, mugabo bivanye n'uko muhira batantahura, barambutse. Hari aho nabikora niyiwe, barambutse. Rero kuba abantu batadutahura, surtout nk'abavyeyi canke mu kibano, iyo niyo ntambamyi abantu b'aba artiste bagira, niyo ya mbere bagira. Iyindi nayo, abantu barakunda ko nkawe ufise impano yawe yo gutwenza, ari nk'umukinyi w'ireresi, uri umukomedi, ko woguma ubatwenza, mugabo nawe ntibagutwenze mu ngoma. Iyo rero nizo mpambamyi twebwe duhura nazo. Rero turabatwenza ku mutima no ku munwa, bagatwenga akaryoherwa, mbwa natwe mu ngodo nca usanga haguma hashavuye, hameze nk'ubu hadatwenga, muga abandi bariko baratwenga. Izo rero nizo ntambamyi twebwe duhura nazo. Ko inhura intambamyi zikomeye cyane rwose. Kanatsinda ngo umufuko uronke ngo amafaranga, umuntu nawe uronke ico urya. Rero turabona yuko ngaha iwacu mw'ikomine yacu nziza ya Mubimbi hariho abandi nabo bafise impano bene izo, ariko bashobora kubura ahantu bashobora gusohorera izo mpano zabo bafise. Mbega wewe izo mpano zawe ubu zirangurira hehe? Ko ni ngaho nyene muri komine yacu Mubimbi, canke ubafise ahandi hantu usanzwe ukorera haruhande yaho? Mbega ni gute, ni ikihe kintu usaba mu buzima bwawe kugira uwo mwuga wawe ushishikare kubana utera imbere, canke ni ikihe kindi kintu ushobora gusaba urwaruka rwa kino gihe kugira nabwo rushobora kwijukira imigambi bene iyo yo gusohora impano bafise? Bo, murakoze kumbaza ikibazo ciza cane, kandi nakubwiye impa ntambamyi duhura nazo. Rero ico nsaba mu izo ntambamyi twe dusanzwe duhura nazo, ica mbere na mbere, abantu ntibadutahure, babone yuko ivyo dukora atari ugusara. Hariho abavuga ngo turabasazi, ngo bijya niho bikora, ngo ukomeye neza mu mutwe, ngo waba uzi ico ukora. Iryo jambo ukiryumva, nawe wari ufise iyo mpano, déjà rirakudekuraje. Rero abantu nibadutahure, nibamara kudutahura bakunda ivyo dukora. Nivyanka ukuntu yodutahura, aze yegere umu artiste, yaba jewe canke uwundi n'uwundi wese, amwegera, amubaze, mbe amusobanurire ibyo akora ivyo ari byo, hama abone kubikunda. Hama kugwaruka nabo bafise iyi mpano nka jewe, ico nobasaba, nibareke kwinyegeza iyo bari, nibareke kuyigumizamo, nibaje ahabona. Nimba ariko twese byatanguriye ku ntebe y'ishuri, umuntu akakuraba ibyo ukora, we iki kintu uragishoboye, bandanya. Nabikora anezerewe. Uno munsi azobikora bamutwenga, ejo azorengana ahantu bavuga ati nk'ukuboko undamutse basi. Yaragutwenze, azifuza kukuramutsa, azane n'ukuboko n'umupira, ambwira ati shirako utukura unyandike, nzogenda avuga ati iyi sinyatire ni yanaka. Vyama vyabaye ku bandi bakuze, tubona uko. Hama ikindi naco nsaba nk'ubufasha, nagira nsabe, déjà turanahiriwe muri komine Mubimbi, ubu ndi imbere ya kamera ya komine Mubimbi, yo muri komine Mubimbi. Nagira nsabe mwebwe ba journaliste, Mubanze mudupromotinge, kuko nimwa promotinga jewe, n'uzoza inyuma yanje promo bizokoroha kuko ntayironka. Kandi n'uwo bafise iyo mpano, jewe sinovuga ngo nkorera ngaho imugimbi, kubera so nsanzwe ntuye, nsanzwe nkorera ubuzi bwanje mu gisagara ca Bujumbura. Uwo bakeneye akavuga ati: "Nanje ndafise impano, mbe wewe wakoze gute kuno munsi tukubona kuri kamera?" Bakivoronta bakakugirisha interview. Nanje hajya nowashika gute? Anyegere, ntiyitinye, ambwire ndamwereke, kuko nanje aho ndi uno munsi nari mfise abagenzi barambwiye ati: "Kora uko." Niho ngeze. Ikindi naco nagira nsabe nk'abo baba batwumva, boshobora kutwumva canke kumbona bo muri komine Mugimbi, iki kintu ca art bagishigikire, kuko dimwe ngiye kuraba ngaho imubimbi niho turi inyuma cane. Muga ahandi bo baramaze gutahura ivyo ari vyo, barabitahuye ivyo ari vyo, kuko umaze kuba ufise abantu b'abavyeyi bagusapotinga, si ngombwa baguha amahera, kukubwira ati: "Kuraje, bandaniriza harya," birakenewe. Kuko umuvyeyi natagukunda, umunyagahinga bizogorana uko naza kugukunda. Muga umuvyeyi ubwiwe niyagukunda, ucafuye arakoza akakubwira ati: "Eh, wambaye nabi, burya ntiwambare neza," n'uwundi azogukunda. Rero aba bavyeyi b'iwacu muri komine Mubimbi, kuva ku nzego zo hasi kugera hejuru mw'ikomine, nibabanze badutahure, bongere badukunde n'ivyo dukora, kuko si neza y'iwacu, si neza y'iwacu uno munsi ishobora kuzoba ineza ya komine, ineza y'igihugu. Kuko nk'ubu nitwagirirwa imwana, kandi ndazi ngaho imubimbi impano zirahari nyinshi. Jewe ndashobora kutaduza ibendera rya komine Mubimbi, mubwo uwundi akazoriduza. Je ntaryo nadugije, narabitanguye, naramubereye ikiraro. Wewe yarashitse, ikiraro ntikigira kivaho kiri, kiguma hahandi gifasha abantu kujabuka. Ubu je rero aho ndungira mbere ikiraro impano zo muri komine Mubimbi. Rero umuntu niyamara gushika kuri site yiwanje kuri channel yiwanje ya YouTube, nabwiye ni Peter Vibes Comedy. Umuntu yamara gushika kuri channel yiwanje, akambona, akabona n'ivyo nkora, katari uguswaganya, katari kubesha, ari ivyagaya bigaya, ari ivyashima bishima, ubu biroroshe ko tuzoye, kuko biroroshe kuyaga n'umuntu aba asanzwe agukurikirana, akuzi. Ugeze kuri channel yanje, ubugeze kuri jewe, ubugeze no muhiri wanje. Karibu rero kuri Peter Vibes Comedy. Ego, bakunzi ba Radio Impano TV, reka tubashimire, tubakengurukire mwe mwariko maradukurikirana. Rero mwumvise ko twari kumwe n'umutumire wo mu artiste avuka hano muri komine yacu nziza ya Mubimbi. Turamushimiye, turamukengurukiye, ndetse mwumvise adresse yiwe aho mushobora kumutora kugira mushobore kubona ivyo akora. Kandi mwumvise yuko ari umuvuka komine wacu ngaha, kandi akaba ariko arahamagarira urundi rwaruka kugira rushobore kumwegera, hama ayabegwemere yuko agiye kuba ikiraro. Kuba ikiraro rero no kuvuga iki? Ikiraro gicako abantu, kigacako imiduga, kigacako amakinga, amamoto. No kuvuga iki rero? Yemeye kuba ikiraro kugira abantu bashike. Rero wowe wa mujene we, canke we nawe ufise umwana wawe ashobora kuba ubona afise izo talent, muhamagare anyaruke hano kuri Peter Violent Vibes, muca mumutora kugira ibintu bigendeke neza. Turabashimiye cyane gose na Epitas, turabashimiye, bye bye. Bye bye, nanje ndabashimiye gose, mwakoze kunyiyumvira ko mukama kano kanya ko kuyaganyanga.